Marinaga po, ARD. Salamat na maray po Opo, sa sir. pag-reply kan text mo kunya na aga. Oo, sir. Opo, okay po ang signal ko? Okay po, okay po ma'am. ada signal mo. Sige po. Opo. Onder ka po Opo. di sa tuya na programa sa DCGB. Napapod ba pa ako tambay naga-follow up sa kuya ng mga parents regarding baga duman sa education itong assistance ta na napunan ta sa distribution kang Sabado. Although nagkaigbaga Opo. kilit na maski national baga talagang nagkaigbaga kilit na Opo. problema sa distribution. Ano po sir ang Sige latest po. po kaini? Digdi po sa tuyang rehiyon sa Bicol o sa probinsya Canalbay? Actually po sa Region 5, tiga flat out may man po itong samuyang strategiya. Pero igwa pa din po kami sa starting Saturdays, may 5 pa pong Saturdays. Iyo. Ang tiga-ayos mi lang po na mas strategize since yung influx or volume kan tao. Oo. Kasi may mga online na nag-apply online. So Iyo may po. ma-extract ito naman sa emails and then ma-consolidate siya at least per LGU kasi nag-halat lang po kami nag-strategize kami kung po pwede kami mag-cluster ng mga LGUs. But sabihin, bako lang centralized sa Legazpi City para po bako man masakit Iyo para baga. pikat mga magurang and then mga estudyante. Oo. So anong mi lang po pakiulay mi lang maghalat lang po ki abiso kasi Yan. pina-finalize mi pinaplansya mi yan. Yan. Oo. Anyway, ikaw pa po kitang halos limang semana. Iyo So baka po. po ang sarong estratehiya mi, mag-cluster kami ki LGUs, magdagdag kami ki payout venues. Iyo. And then saro pa, baka po mag-come up din kami estratehiya na even weekdays, ma-schedule kami. Yan. Pero, Oo. base po duman sa nakuami sa mga nag-walk-in, nakuami man si mga pangaran, muna ito pong mga nasa email sa mga nag-apply via email. Aha. So, alat-alat lang pong abiso. Kami din naghahalat kan kasi may mga supplemental guidelines na ibababa si Central Office. Pero Opo. for Region 5, ang nahihilinging strategiya, araw na lang po kayo ito para dahil na po mag-suksupan ng grabing Iyo pila. baga. So, hilingon ta po yan. Para din po sa convenience kan sa tuyang mga kababayan po dito sa Bicol. Opo. So, nagpila po RD kang kuan kang uminaging Sabado. Ito sabi mo na maghalat lang ki instruction kung ano bang gigibuhon para sa distribution kan send ng cash assistance, ano? Iyo po, nasa mi naman, tiga database mi na po ito. Iyo po. And then, ihingungahon mi na makonsolidate siya kung po pwedeng kada LGU, for example, sa Albay. Oo. Masakit din po. Alam mo, si Rapo-Rapo, halangan tayo Iyo yung baga. natutuyan. Iyo baga. So, may mga special considerations po kami na tigo-urulayan sa ngunyan. Oo. So, again, ma-take off man po kiraray kami sa Saturday. Pero Yeah. yun po, yung mga estratehiya na pigahiling, may baka magdagdag talaga kami ki payout venues. And then, mako-ordinary kami sa mga local government units na Iyo. igwa po ngunya na parang igwang memorandum of agreement si Central Office kan DSWD and si DILG Iyo po. para po ma-engage ini pong mga local government units Yeah. para po mapadali ang distribution. Opo. Iyo po. Actually, nahiling ko po so interview ni kuan baga, interview ni kay Secretary Tulfo regarding diyan na makipagtabangan, ma-coordinate talaga sa local government units kasabay sa mga barangay. Pero yan mangyaray dapo sa presensya nindo mga taga DSWD sa distribution tabi RD ano. Iyo po, hinguwaon mi lang yung, kaya ang kaipuan ni Ngunyan, makonsolidate siya kada LGU Yeah. para strategically maayos ni po yung yung mga schedules and then ito pong mga potential venues pakikipag-coordinar mi duman po sa mga LGUs. Halimbawa, hindi sa Albay, sa Legazpi, baka pwede kita maghanap mag-request kami kay Dagdag. assistance sa LGU Legazpi o kaya sa provincial government kung sa iba pong pwede. So yan po ang tiga-ayos ni Ngunyan. Oo. Paano po di ma-inform itong sumanga kwan nag-apply kan Saturday na ready na sinda to pick up the kwan, cash assistance? Ano lang po, tighingo kami na itong mga nag-online, ma-reply kami via email. Opo. Tapos ito pong nag-walk-in, pakialat-alat lang po kan abiso, kami po ma-update kami sa publiko sa paagi po kan sa muyang Facebook account, Yeah. yung Yeah. DSWD Region 5. And then, kung may mga announcements po, makisuyo kami sa mga media partners. No problem. Araw po dito Oo. sa Yes. DCTV. Opo. Opo. Maka-inform lang, makaisi lang po kami. Ulit-ulitan tapuan ni RD kung ano ang gigibuhon ta Opo, dyan. sir. Oo. Opo, So, ang sir. kwan po,
ang mahalaga. Mga piratabing ribong estudyante ang estimated na beneficiaries po sa Albay Tabi, RD? Actually po, ang inot kasing pronouncement kan sa muyang secretary, across the country, around 125K. Mukhang ginigibuhan ng paagi para makahanap kay additional po na pondo. Oo. Tanganing maka-accommodar kay more Opo. number of students or more number of clients para po sa educational assistance. Oo. So, sa saksangon yan po, ang pigahiling may, ang pending, projection may, siguro mga nasa, pigahiling may nasa 30, between 30 to 40 mil na Oh. mga applicants. Pero Bicol na po yan, ang ano Bicol may region. is ma-prioritize man po giraray kita. Yeah, Itong talagang, kasi excluded na po definitely itong 4Ps. Opo. Base naman sa Iyo pronouncement baga. kan mo yan. Opo. Tsaka yung Oo. mga scholars. Yeah, pwede na po correct, ito correct. i-cover. Opo. Opo. May kwan po, RD, may paagi po para ma-verify kung itong mga submitted na documents sa Endog bag ngaya medyo bako qualified. May chance po na ma-disqualified sa ibang nag-submit sa Endo? May mga cases po na tigiling ni kasi yung possible na fraud, lalong-lalo na sa mga dokumento. Kasi ang kaipuan bilang naman dyan, basically yung certificate of registration or enrollment na issued or duly signed kan mga schools, lalo itong mga nasa public schools. So, duly signed po kan mga elected officials. And then, kung mga nasa universities, yung yung certificate of registration na dapat signed. Yeah, Kasi baka yeah. may mga cases kami na encounter na garumaya, daw po ito, parang online. Pero if it's a document, kasi kaipuhan mo iyan for possible, as protection mi din. Iyo sa baga, post-audit. iyo baga, iyo Kasi baga. dapat legitimate na document. It should be signed, duly signed na document. So, yan lang po ang pakiano mo. Hindi nitong valid ID. Yeah. Mismo kan, mismo kan malakaw, or kung si estudyante mismo, so mga nasa legal age na, validated dapat ang ID nila. Kung school ID iyan. Yeah. So, Opo. kung dahil pong school ID, other government issued ID, kan voter ID or certification, PhilSys, yan po ang mga madali lang siya actually kung ang bilang is based sa experience may kadakol talaga may mga diferensya si Papel. si mga dokumento kaya dahil man po kita kahirap man kan mga Iyo baga. accountable officers may po. Correct. Iyon maabuno. Iyan po sir na kuan. Iyan po sir na pigirikwan nindo. Ano yan? Abi nga na podkaan. Kuwabol. Garaban term ko kuwabol. Ibig Yes sabihin po, po, accepted na po kang kuwa yan pag na-submit yan. Ma-undergo po siya kay post-audit fine, post-audit. Kaya iwas man po kita duman. Iyo baga. Oo. Pero hindi pong pigakan nilang papeles, usually po, pwede na yung akoon kang kuwa, pag nagkaigang audit? Opo, kasi po, naman yan, mga pigpapaano mo yung original document, pigpapadara mo kung ang ipipresent sa mo ya, Xerox or photocopy para at least meron kaming validation na same document po siya. Opo. RD, salamato na maray po sa pagsimbag kan apod ko ngunya na aga. Ingat po kamo perme. Mabuhay po ang DSWD. Thank you po. Opo, salamat. Thank you. Alright. Mga tugang, iyan tabi si as OIC Regional Director Erwin Raso kan DSWD.